Ne stidim se što sam seljak, što sam rastao u zemlji seljaka, što na moga pradedu ličim, pa ne stidim se već, priznajem da sam seljak, priznajem i time se dičim. Ne stidim se što su mi ruke uvek crne od gara, što mi se ispod noktiju krije prašina. Prljave su od poštenog rada, od plodne zemlje, čađavog gara i pušničkog mirisnog dima. Kada mi kažu da su mi crne, da me uvrede, a sami sebe ponižavaju, to mene nimalo ne dirne. Jer za razliku od njihovih ruku, što Bogu nimalo ne ište, moje ruke prljave jesu, ali su savesno mirne i savesno čiste. Seljak jesam, seljak u mladosti, a moje srce je puno ljubavi i radosti. Jer, zapamti, seljak je uvek znao kako da se postavi, a bilo kad se puca ili kad se slavi.